Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E tenista spañó Rafael Nadal i su kompatriota David Ferrer lo desfilá ku e skol di samba Unidos do Viradouro den Karnaval di Rio. Nadal a bisa: "Semper mi kier a konosé Karnaval di Rio di serka, aunke mi no sa e letranan di e samba ku e skol lo desfilá kuné." I bai kompañá sigur sigur. Pero ta spera ku Nadal ta keda na moda di hunga tènis den Habrí di Rio, ku ta kuminsá dia 17 di febrüari. So Karnaval di Rio, ta pone tur hende move. I despues di éksito na Mexico den Weganan Centroamericano i Caribe, bowling ta preparando pa Weganan Panamericano. Éksito den Weganan Panamericano mester di hopi dedikashon, hopi training. Bowling, trahando duru riba hóbennan maskulino, asina nan tambe lo logra bon resultado. Nos a hasi un bon papel aña pasá den hende muhénan, pero nos mester kuminsá traha riba hòmbernan tambe, ku nos tin nos ta bezig ku Panamericano, práktikamente 3, 4 pa 5 biaha pa siman i nos tin bai eligí dos mucha hòmber i nos sa tambe ku e region ku nos ta bai hunga i nos mucha hòmbernan no ta bai ta fásil pa nan. Pero nos mester kuminsá traha ku nan i splika nan unda nos ke pa nan yega i nos ta reuní ku komishon tékniko di COA, ku ta tur luna, i nos ta splika nan tambe kon leu nan ta pará, e porsentahenan ku nos ke pa nan yega den nan wega. I nan ta komprondé i kuminsá bowling ta wega di presisidat, ke men precision, nan ta un precision game, kuminsá tur biaha meskos, accuracy, accuracy, i esei ta ku training so. Un bes bo faya training, ora bo bin back, ta difísil pa bo yega back, no? Nan ta bisa ami bai biaha un skol di bowling pa di traha ku mucha òf pa eduká mucha di bowling, nan ta bisa bo mester tin por lo ménos 10 aña pa train 3 ora pa dia pa bo yega na medaya Panamericano. Ke men e paisnan afó esei nan ta train pa nan yega asina leu, ke men nos tambe sa realisá ku esei kompetensia kaba ku nos tin, ke men ku no ta train un ratu so i un biaha, dos biaha pa siman, no ta halbar mas awor ku p'esei aña pasá nos tin bon resultado ku Camila, un mucha ku nos ripará ku a train tur dia i ta train tur dia i ta focus p'esei, ke men ta dunando resultado ku berdat asina mester ta. Mira un damita ta train aki, ku ta un juvenil i tambe lo por ta kiko pasa, lo por join grandi, no? Klaro ku si, JD nos juvenil, ta top atleta aktualmente na Aruba, anto si en kaso algu mester pasa ku Tashaina òf Camila, e semper e por kai aden i p'esei COA tambe pidi nos pa nan ke pa nos pa haya mas exposure, e sali mas afó, bai hunga mas torneo afó pasobra ora esei falta, no? Nos si bo bon ta kompetensia nan falta pa nan por yega mas leu. Nos tin Camila i Tashaina hunga práktikamente kasi tur siman afó, nan ta train tur dia, bolbe hunga tur weekend. Pero JD no, ke men toch COA ta pidi nos pa nos purba hasi algu pa e tambe por haya eksperensia ei. I den mucha nos mira tin kuater ta train i nan bo ta mira kua di nan bo ta forma e parti di selekshon plus un suplente. Klaro, nos tambe ta tres nos tin ku ta eskohé, anto nos tin un mas poné erbij, su bon aktuashon ku el a hasi aña pasá na CSC, pero e ta un hóben tambe, no? I bo tin ku pa nos wak entre dos nan ku ta bai, nos tin ku keda kla na mei, ke men mucha nan tin un par di luna duru pa bai traha riba djele. I nos ta bisa presentielijst, training, bo porsentahe, di bo strike porsentahe, bo spare porsentahe. Si tur eseinan pasa 90, 95, nos ta yega ariba, nos ta yega top nan, òf nos ta yama elites.